Betemu begulai baru kita enggau aku bala peninga ba ruai channel Panggau Libau TV. Lama kitai nadai cherita neh. Aku sigi sengaja ngelak ka kitai ngetu dua tiga hari tu belelak menya tadi. Nentu lah runtu ah. Meri masa untuk kitai rehat, time aku pia mega serai ka aku ngerekod ngerekod ngatur ngatur utai mimit meh nya tadi deh. Nyadi start berengkah ari 11 hari bulan tu nyentuk ke 17 hari bulan aku udah tembu semua cerita pegila lusa tu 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 sampai 17 hari bulan aku udah simpan ba YouTube. So aku nadai ngaga pengawa nama nama agi udah set set ku baka chunto 14 hari bulan Pukul lapan malam pansut automatik kediri. Ok nya lah kebuah iya tadi aku ngetu dua tiga hari empat lima hari tu laban aku nyediaka utai semua nya ungkup bala kita peninga gitu. Emm semangat ku. Nama kebuah ku semangat laban aku meda Emm enti aku mandingkan ari taun lepas taun 2019 ku usah ngaga deh youtube 19 dua 2000 eh 2020 ya ya nya 2021 2022 empat taun empat taun tadi aku meda subscriber majak betambah satu. Kedua, kita komen majak mayuh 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 mayuh. Aa nyadi aku selalu madah baka tu. Pabila ku udah besari ari pagi nyentuh chuntoh pukul lapan ku udah nunga komputer sampai pukul lima uhh ngetu makai ngaga baru. Kadang kadang mata tu tadi uhh pedis belai so aku gali before ku tinduk aku akan muka bai telefon ku. Aku macha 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 komen. Geli ati bisi ti kechali menya tadi utai bekomen dia tang enggai nyadi malas nang ngawa anang irau anang nganu ku enda malas komen kita aku macha. Aku like aku love memang aku udah macha okay. Nyadi terima kasih bala peninga kita udah sanggup nganti uhh aku masuk ke cerita. Betemu baru kitai ba ruai channel Pengolibau TV. Aku udah sedia kupi. Kita deh udah sedia kupi. Au enti bisi makai uhh aku nyu tetenguk ka makai kati nama nya paku ikan paku keru uhh nya iya. Nemu kita paku ikan paku keru nya wee goreng gulai belacan nya mei mei. Aram aku mai kitai mending ke siti cherita ke diberi nama. Ngetan panjuk tetemu ka antu gerasi pala lunchung. Sekali da agi karya ari madik kitai pengarang tetap channel Pangolibau TV Helen Bintang. Enti cherita terengkah ba aku enti ensera terengkah ba aku anang irau sekali. Enda manah pan cherita nya ulih nyadi manah enti iya ba terengkah ba jari orang ke betul. Aku ngubah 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 iya ke salah dibuai tambah tambah. Jaku ke tebalit tunsang jalai jalai cherita bepusin dulu dudi dulu dudi aku ngatur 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 iya nyentuk ke nyadi siti cherita ke manah. Baka ni cherita tu aram aku mai kitai mending ke iya. Ranggan tu siku lelaki ke rindu amai ti bekaul enggau pengawa ngiga ikan, ngasu, beburu, ngetan panju apan nama semua meh asal pengawa utai ba tanah. Ranggan tu tadi iya agi bujang. Bujang meh nya enti baka umur diatu. Nyau gi iya manggai ngagi 25 pia umur iya. Benung bujang meh nya. Nyadi ari siti pengudah ke tembu makai pagi dia Ranggan madah ngagi apai seduai indai iya. Ka kili kin ngetan panjuk ku iya. Apai seduai indai iya nadai ga bantah laban endang sigi pengawa Ranggan. Nya. Ni kita bala peninga kita ke lelaki nya bisi sebaka nama bisi baka nama enggau ranggan. Enti bisi au nasib meh nya tadi. Kira ke minjau nama kita dulu aku au. Tembu ke beradu dia Ranggan pan alu nurun ga iya nengah ujung bilik sida nya alu nyau iya kili kin. Datai ba siti bukit dia Ranggan tu iya alu berengkah ke iya ngetan ke panjuk iya. Nyadi ko runding Ranggan ari tinting nya nyentuk ke emperan kin legi iya ka ngetan ke panjuk ambi enda lebu iya udah bejalai jauh nya. Nyau rindang meh tudah tuai Ranggan tu tadi begaga ke panjuk. Nyadi beketu iya ba bukit betinting nyadi mua ari uhh kai enda kili deh ti kitai bediri tunga kili kin sepiak kiba ai. Ai enu sida iya mandi ngagai ikan semua. Nyadi sepiak kanan tu tadi nya kampung puang kin. Nyadi ari tinting nya ke kanan agi kampung puang kin iya. Ari tinting nya ke baruh kin iya ngetan ke panjua. Bisi sepuluh iti panjuk tan keranggan. Ari tinting nya meh nyentuk kin kaki bukit ke baruh ke baruh ke baruh kin. Aku Enggai ga aku bula kita bala peninga. Taja pan aku tu endang sigi diau ba kampung, idup ba kampung suba ba menua rumah panjai tang pengawa manjuk aku enda nemu. Enggai bula. Enda landik aku pengawa utai nya ukai nama laban group group kami raban raban kami suba nadai belandik ke ngaga panjuk amai ku. Tang enti nyetik enti nimbak nepang kit nya bisi nyetik bisi berikan ibuh sebut lah nimbak semua bisi uhh nama agi empulut bisi aku suba kala enggau orang manduk tai empulut nya deh. Tang enti panjuk nadai laban menua kami nang sigi rambau aku nya nang sigi udah nimbak meh nya nadai entu belandik ke panjuk agi baka nya. Tang ngawa kitai nyau ngenang ke pengingat pengingat suba deh. Tang jangka aku bala subscriber ke tuai-tuai ke laki-laki tentu nya sigi bisi pengingat ngetan ke panjuk. Au enti baka suba kitai bisi utai kena ngerakam baka diatu bisi telefon bisi kamera ooh sigi ukai bula-bula aku nya meh content aku ngerakam nya. Tang ne ngawa bala peninga. Laban aku bisi terunding aku deka ngaga content luar. Masu ku tu tadi ukai ne aku ngelama tu content aku dalam bilik ke tu aja becerita becerita nyadi aku bisi meli siti kamera aku ke batang ke bendar iya. Enti kita meda ba instagram ku Bujang Pegari bisi kita meda kamera post ku dia. Kamera nya sigi yang terbaik lah beli ku Canon EOS M50 Mark II. Okay. Lengkap beli tu beli microphone lighting beli magang taun 2021 ku meli nya suba. Eh ukai eh lupa neh bila ku meli nya aku pun ingat dah. Tang pengudah ku meli kamera nya enda dikena aku. Nya sam nyentuk ke diatu taun 2023 nyenguk bunding baru aku empai lama. Nadai ga guna aku meli kamera enti enda dikena ku ati ku din. Nya alai. Enti kita bisi meda video ke pansut deka datai pama kita meda ku ba tanah jaga anang gai kita meda ila pama video ku ba tanah ni ku aku meh ka terap ka tebalit ka tusah ngena tanggui pun nama semua mandi kini ulah ku ngiga ikan kini meda aja ke tau support aja au seraya kena ke nambah content menya okay. Pengudah ke tembu ngetan panjuk nya tadi dia ranggan iya alu duduk ga nginsap nyandih ba pun getah. Alu ngirup ai tudah tuai muai lelak belelak ke enda lama ku iya udah nya baru iya mulai kediri. Kira meh ambis sebatang ruku insap tudah tuai. Dia ranggan tu iya ka mulai kediri kira ke pegila baru iya ka mansang ka baru ka ngabas uhh ti nama nya uhh panjuk iya. Angkat maya tu tadi baru ka nyingkang niki keta bukit gin baru ka mulai kediri. Sekali dinga iya ku jerita. Tam meruik. babi siku tunga ari mua iya seberai nyin. Alu bisi enggau anak-anak au beteruik chiap munyi nya tadi didinga iya. Apu udah seberai din kita pia tumu kita mansa bukit tu enda mansa panjuk aku tu tadi legi meh enti ku datai kia. Pia ku Rangan wai bejaku kediri sambil lalu nyau ga nap. Pat ke munyi babi ba seberai hari endur ke duduk nya tadi. Nyadi baka tu iya duduk ba baruh bukit kaki eh kaki bukit tu nyadi bisi emperan udah nya seberai nya bisi bukit. Nyadi bunyi babi nya tadi ba seberai nyin didinga ranggan nya tadi. Betul bendar meh nya betunga ngemua iya ke duduk ke nginsap nya tadi. Sereta ranggan tu datai ba kaki bukit seberai ke endur babi nya. Dia iya tak meda indu babi nya besai amai. Enggau apai-apai babi nya ko jerita. Anak nya beduyun-duyun entudi seduai ke bejalai. Bisi ngenam iku pia meh anak babi nya meh mesai betis bedau besai endar. Sida nya baru neka tengan bukit nentuka nyadi tegar bejalai laban anak nya tadi mayuh enda rentu dia. Au meda pia Ranggan tu alu begadai gadai iya nitihka babi nya ari kaki bukit nya niki ke tengan bukit gin. Iya tak enggau neka ulih iya ko jerita bejalai tak. Enggai engkeretik meh nya tadi laban enti iya salah indik, tindik ke rangkang ke udah rangkai udah patah, tentu babi nya ninga lalu nemu iya bisi da baruh din dia da babi nya deka lari. Ribut maya nya betul amai ari atas muput ke baruh. Enti ari baruh muput ke atas dia bau tubuh iya bau insap iya tadi ulih sium babi nya. Kenya ko tu nitih ka pengalaman aku enggau orang nimbak tu. Ya ga aku suba enti kita bisi ninga enti kita ni kita orang sebatu ai. Ka kita nemu kek kangau kami kek keri kami suba nemu kita apai pelurin nya keri apai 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 peridi. Sapa agi group kami suba. Kami sebatu mayuh orang nimbak anjan nimbak chundang nimbak sapa agi jelian. Sapa agi aku enda ingat ke seli nimbak menya suba. Nyadi aku tu suba team ok. Au team team ngapai pelurin aku suba. Bidik amai begulai enggau mensia siku nya bulih babi, bulih musang, bulih pelanduk eh macam. Baka nya meh nya tadi laban kesuah enggau orang nyu nemu nyu nemu enggau orang nya uhh berati berati ke deh. Kadang ti salah angin ke deh enggai bulih ngumba meti kayau. Dia meh ranggan tu udah datai ba tengan bukit nya. Babi nya tadi pan datai ba tinting bukit din. Meda pia tegar agi ga ranggan tu nyingkang ka kaki iya napat ka babi nya enggai ka kelalu jauh iya tinggal. Sereta iya datai ba tinting dia iya lalu meda indu babi nya. Benung gali malai. Gali malai manah ba tanah landai dia. Enda jauh ari iya ke belalai nya tadi dia anak iya ke benung nusu ba indai iya dipeda iya. Peda enda lama udah nya dinga te nekus apai babi nya tadi datai ari baruh bukit nyin iya. Ranggan. Iya sigi nadai ati ka nyumpit indai babi nya laban apai babi nya bisi dia. Iya ga umbas iya pemesai. Nyadi ko runding iya, iya endang sigi ka nyelinting apai babi nya. Au meda pia ranggan ke belalai ba pun kayu sebatang nya tadi pan lalu belubah lubah ngulur ke sumpit iya nyelinting. Rusuk babi lelaki nya tadi. Dia deh maya ngam iya, iya ke benung melintang. Talu dikesuh kerangan. Peda telu meruyak babi nya tadi alu nyau ga ngelari kediri ke baruh kin. Ranggan pan lalu nyau ga nitih ke babi nya. Ke baruh kin enggau naka penegar-negar iya sambil nyintak duku iya. Bunyi babi ke nekus nya tadi meruan didinga iya ke meruik nya tadi. Nya ke dititih ke ranggan tu sehari hari nya. Babi nya ko jerita ngumba nakal endar ga seput babi nya. Nya udah dua kali niki sereta melunggang ke bukit alu bedau ga babi nya gali mati rebah. Tang Ranggan iya nang sigi ulih meda babi nya. Nya ke titih ke iya. Nyau pemuas-muas nya tadi datai deh ba kaki bukit siti. Dia Ranggan tu tanda tepeda ke bekau babi nya agi. Chukup nyelai peda iya. Bekau babi nya tak lenyau. Nadai dipeda iya ba tanah dia. Lama iya ga ngining ku jerita wai. Uji ngiga kini ke tuju bekau babi nya. Tang nadai temu iya. Nyu pemuas muas muas ke gining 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 dia nemu kita bala peninga ukai bekau babi ke dipeda aaa ranggan nya tadi. Tang meh nyau bekau kaki mensia siku. Bekau kaki nya besai amai. Alit ati ranggan. Nadai kala iya meda bekau kaki ngemesai nya. Nyau sedepa pemesai kaki nya dipeda ranggan. Ranggan lalu ngetu iya. Iya nguji merening ke kiba. Merening ke kanan, ke mua kin. Iya nguji ngiga sapa ke empu kaki ke besai amai nya. Nyau meh pemuas muas muas nya tadi. Sekali Ranggan tak meda. Babas ari mua iya nyin sepiak bukit nyin tak baka ke derembang orang benung bejalai. Perati keranggan amai-amai dia ita tepeda ke siku antu gerasi. Pala iya lunchung benung ngesan babi ke udah disumpit ke digagai ranggan nya tadi. Umbas iya mesai antu gerasi nya ko jerita. Enti kitai meda utai baka nya udah chapu-chapu ngelari kediri. Tang ranggan laban ne kenang sigi orang berani. Au nang sigi ari mit diajar apai iya dibai apai iya bemain ba sebelah tanah bemalam ba tanah. Nyu teleba tudah ranggan tu enda takut ke utai agi. Dia deh iya pan lalu nyau ga ngagai antu gerasi pala lunchung nya tadi. Tubuh antu gerasi nya ka uhh baka churak tanah kitai nya nemu kita tanah kitai baka nya churak iya. Belakang iya begerigi dipeda ranggan ari jauh lalu pala iya lunchung tak bekilat chelum tajam kira ke bisi pemanjai batang pun pinang sema ku jaku. Gagai tudah ranggan niki bukit nurun bukit nengah paya. Nengah emperan meraka sungai. Datai ba kaki bukit siti dia deh ranggan tak meda ba kaki uhh bukit nya tadi dia iya tak meda bisi siti lubang batu. Ranggan nguji berati ke utai nya dia tak asai ke nadai kala iya meda rampa menua nya. Reti nya tadi ari Ranggan tu ke ngetan ke panjuk nyentuk ke ngagai babi nya nyentuk ke ngagai antu gerasi nya tadi Ranggan udah kelalu jauh tepejuh ke dalam babas kampung puang ke amai amai. Nyentuk ke iya datai ba lubang batu endur antu gerasi nya. Ooh enti pia udah tesat maku tu tengah kampung puang alai aku tu diatu. Menua tu enda kala ditujah mensia. Enda ngawa legi sepi da antu gerasi. Tak merani-rani nya deh ngambi babi ke ulih sumpit aku. Pia ku Ranggan wai. Lubang batu nya besai diri ga dipeda Ranggan. Tang meh mayuh tekang batu ba mua lubang nya. Dia meh Ranggan tu lalu ngeleka ke sumpit iya sandih ke ba pun kayu. Iya lalu mansang ngagi lubang batu nya kin. Dipeda diperati iya nadai agi meda antu gerasi nya bisi ngayan sebelah nya. Udah nya tadi di nemu bala peninga bekeni kulah ranggan tu kena iya ngereja ka antu gerasi nya dia dia ku jerita wai lalu ngidup ka api ba mua lubang uhh gua batu nya tadi. Idup ke mau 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 api nya dia ko jerita wai. Tinggi gari iya dunyung kayu ke tabak ke kiya. Awak ke asap api nya tama ke dalam lubang batu kin. Awak ke antu gerasi nya pansut lagi pia ku ati ranggan nya. Ambis meh kayu rangkai daun rangkai tabak ke ranggan ngagai api nya kiya peda api lalu mau enggau naka malam malat. Benung ranggan kiruh betabak ke rangkang rangkai dia. Dinga to rentum-rentum munyi kaki antu gerasi deka mansut kediri ari dalam lubang batu nya tadi. Laban mata iya pedi enda nakal laban asap sereta pedis kan seput. Tu cherita bala peni Enti amai nadai menya baka nya laban tu cherita kita nemu agi laban nadai garam nadai biching nentu nyamai dempa ne pia iya. Au kenya meh kitai ke becherita tu pama nya nadai nentu bungai iya nyuna rindu ga deh ninga iya pama nya nyuk lalu lurus. Nya alai baka kami ke endang sigi nusi cherita tu. Enggau pengelandik diri menya ngelagu ngelangkung ke cherita. Tang taja pia enda gentui kelalu jauh enda limpang baka nya iya nya tadi. Baka kitai nibuh ku nyema kitai semua kala meda TV ne pia iya au ada enda bisi iklan nya baka nya. Kala kitai ninga entu gerasi pedih mata laban asap. Nadai kala engka ba cherita tu kita ninga iya. Aku geli mati keterubah macha tu suba nyu ketawa kediri aku. Peda bukit nya ku jerita wai. Tanyu begunchang, begetar, berenyang alai antu gerasi nya belawa mansut kediri. Ranggang pan lalu beguai-guai ga iya niki ke atas bukit kiak mimit. Au ari atas lubang batu nya tadi. Ari ranggan ke belalai nya tadi bisi siti tekang batu. Uma sia pemesai ko jerita tekang batu nya. Laban ba mua lubang batu nya tadi pia mega lalu ba mua lubang batu nya tadi pia mega. Pintar ga ranggan tu ko jerita wai. Didup ke api kena nepuk lubang nya awak kantu gerasi nya pansut. Nemu kita, ba mua lubang nya tadi dipelintang ke ranggan siti pun kayu ke besai sereta panjai. Baka nya ke nya tadi. Sereta entu gerasi pala lunchung nya tadi deka mansut kediri ari mua lubang nya. Dia deh kaki pan lalu sangkut bepun kayu ke udah dipelintang ke ranggan nya tadi. Aaa nama agi deh peda nyu berentum aja tanah nya dia alai antu gerasi nya tak tetu kam rebah ke tanah. Sereta antu gerasi nya tadi udah rebah laban kaki iya kena sangkut pun kayu ke melintang ke utai ke ranggan tadi. Dia deh ranggan. Ke belalai nya tadi pan lalu numpu sereta ngeju ke tekang batu ari atas lubang gua nya tadi. Peda batu nya tadi pan lalu betul-betul ninggang pun pala antu gerasi ke lunchung nya tadi. Peda lalu patah ba senentang ke lunchung nya tadi au ke kena pala iya lunchung tu ai. Nya mantu gerasi nya nyau nyerauh. Iya ngasaika batu nya ninggang pala iya. Ranggan pan lalu terejun gari endur iya ke bediri nya terengkah ba belakang antu gerasi nya laban iya ke tetungkam tu ai. Iya pan lalu ngambi pala antu gerasi ke lunchung ke patah tadi ngena lunchung pala nya lalu direjang Ranggan ba rusuk iya peda lalu tanchum tembus ke tanah kin. Dinga talalu nyeruh antu gerasi nya tadi, ko jerita. Ngasai ke perut iya tanchum tanduk iya empu ke lunchung nya empu. Nya nya munyi jaku ke maya hari nya senjata makan tuan. Ukai nya main penajam nya wai kitai ga nemu au utai ke bepala iya nya. Nyepi bangat tan medis nya dia antu gerasi nya lalu nguji ka meda sapa orang ke bangat kering bangat berani munuh iya. Sekali antu gerasi nya meda tak siku mensia benung bediri degi-degi ba atas batu ari mua lubang nya tadi. Laban Ranggan udah belawa kiak baru. Laban iya nangi ka antu gerasi nya engkuda ku ati iya. Apu amai kering dih anak mensia tenda nyadang ga aku dita ngemintar nya tulih ke runding ulih ngereja lalu ngemedis lalu deka munuh aku baka tu. Ti pia. Sebedau aku mutuska seput, aku ka nemu sapa nuan tu. Nama kebuah nuan deka munuh aku? Pia ku antu gerasi nya tadi wai nanya Ranggan. Au nyau apas-apas nyawa tudah tuai nyu meresu seput iya didinga bai ngetatka pemedis. Aku tu nadai penama bukai. Tak ranggan nya meh nama aku tu. Apai enggau indai aku pen ngaga ke nama aku tu Ranggan. Keti ka aku enda bebalas ka munuh adi, iya gedi udah dulu ngambi babi ke disumpit aku. Aku ngagai babi nya tadi laban ka meda dini iya mati gali rebah pengudah ke sumpit aku. Sekali aku tang meda dik nangkap alu naban ke babi nya ngagai lubang batu kitu. Nya mah aku pedis ati amai laban deh udah ngambi pemakai aku. Pia ku Ranggan deh nya iya nampung jaku iya baru. Dik pemaka makai babi ngiga kediri anang ngambi engku mayuh belah kampung puang tu. Nyu aku ke jauh nitih ke dik kitu nyu tesat aku tu. Kada ke nemu jalai pulai lagi. Pihak korangan ga wai. Ninga munyi nya lama antu gerasi enda memunyi ko jerita. Iya tak baka dipeda iran mua iya baka ke bisi utai dirunding. Nyau deh pemuas muas muas nya tadi nya deh baru iya bejaku. Baru aku ingat ke mimpi aku. Nemu nya di mensia ke benama Ranggan pia uchu. Kala Keling madah ke aku ba dalam mimpi. Iya madah bisi siku mensia ke benama Ranggan. Iya aja ulih tebunuh ka aku. Pia ko Keling madah ngagai aku suba ba dalam mimpi. Pia mega, Keling bisi ninggal ka aku uhh sigi pengaruh. Nyadi pengaruh ke diberi iya ngagai aku nya asuh iya enda tau enda suwa aku ngagai nuan uchu Ranggan laban nya ungkup nuan. Pia ku antu nya wai antu gerasi nya. Dia antu gerasi nya perlu ngulih ke pengaruh batu indu gamang ari bungkus rajut ke tangkin iya. Alu ambi iya alu suwa ke ngagai Ranggan sambil iya bejaku. Tu uchu aku Ranggan tu sigi ungkup nuan tu. Bai aku mindah kiba ke kanan meh batu tu laban nangi kediri bisi betemu pansa ngan nuan ba sebelah babas. Nyadi batu gamang tu ti dikirah nuan ba ai lalu ai nya diemburka nuan. Dia deh semua indu utai ke tau nyengat memagang ba babas tu deka datai memagang nulung mantu ba nama ja pen penusah nuan maya nya. Lalu tau mega dikena nuan muru antu. Enda nakal antu laban pemisa batu enggau gamang tu. Ti nuan dikachau jelu babas ke siga ke bisa. Tu pan tau mega dikirah nuan ba ai lalu diemburka nuan. Awak utai ke jai ke ngachau ke ngerau nuan ke ngemedis menyati nuan deka lari enda nakal disengat indu penyengat ke datai mantu nuan. Enti nyema iya jelu mali diri nyadi antu dia iya deka mati. Pemisa tu nibuh nuan tanya agi. Laban tu nang sigi diberi keling. Pia ku antu gerasi nya wai. Madah ngagai ranggan guna kati nama nya batu gamang nya tadi. Dia dan tu gerasi nya perlu nyurung ke pengaruh batu enu gamang nya ngagai ranggan. Batu nya enda besai mesai tunjuk jari indu kitai bisi tang meh tak chelum penapat. Gaya batu nya tak tuchi sekali baka indu gamang. Tengah iya bisi belah baka sayap. Ninga pia ranggan pan alung kechit gari batu alai ke berindik ne tadi sereta iya terengkah ba uhh tanah nya. Dia pan iya lalu mansang ngambi batu nya ba jari antu gerasi nya. Udah nya tadi baru ranggan tu bejaku. Ulih aku nemu sapa nuan tu ke bendar iya. Sekali ke nya nuan mensia ke nyaru diri nyadi antu tauka nuan antu tauka nuan tu tadi bisi nama. Bisi penama meh ambi nyamai aku ngingat. Pia ku Ranggan nanya antu gerasi nya tadi ke agi degi-degi ngerimbai iya. Aku tu uchu aki nuan iya ke ngada ka apai nuan. Nuan nampit meda aku uchu laban nuan bedau ada. Aku Aki nuan ke benama Aki Ragau. Pemati aku suba nang sigi alu nyadi antu gerasi. Tu deh engka nyu nadai agi aku nyadi antu gerasi laban aku udah mati ba jari nuan uchu. Tu nang sigi udah atur orang Panggau. Pia ku antu gerasi nya. Ranggau nama iya. Aaa nemu nya tadi aki Ranggan empu ke nyadi antu gerasi nya tadi ke benama Ragau. Laban kala ga Ranggan tu ninga apai iya nusi. Aki sida iya suba mati sigi nyadi antu gerasi. Pia ku apai iya nusi. Laban udah kala dami mimpi, nya mapai nemu nyebut munyi nya. Kumbai Ranggan tu bula lebuh maya apai iya ke nusi suba. Tu deh baru Ranggan arap ke jaku apai iya. Laban tak mua mata iya empu nyengenda meda aki iya ke nyadi antu gerasi nya tadi. Peda enda lama udah nya, aki Ranggan ke benama Ragau pan lalu mutuska seput, lalu mati. Peda tubuh iya pan lalu bebali belubah lubah lubah anchur nyadi tanah lalu tengelam dalam tanah kin. Pengaruh batu indu gamang nya tadi pan lalu ditaruh iya ga ba dalam temilah iya. Dia Ranggan penalu nyau ga beguai-guai mulai kediri ari jalai ke mansang tadi. Tang bangat enda alah rumban iya laban ari ke nyu jauh lemai. Eh. Pegila tau meku pulai ke rumah kin manah ku malam ba ditu dulu. Pia ku Ranggan. Iya pan lalu ngaga dunju langkau, langkau arau alai ke ngenduh semalam dia meh. Tembu nya tadi dia Ranggan lalu mela pelanduk iku ulih panjuk iya tadi. Laban iya ke pulai iya mansa panjuk iya baru bisi bulih pelanduk. Au, nya meh ke dempa tudah tuai. Lalu dibela iya didup ke api tunu iya dia peda hari siga udah malam maya nya. Laban ke langkau dunju inya tadi ba tebing ai semak sungai nya alai terindang tudah tuai ninga munyi ai nya ke deras datai ari kerangan ulu nyin pelanduk. Setengah tubuh udah ambis dempa iya. Nyadi sepiak tubuh bedau ka tandu iya baru pagi pegila sebedau mulai kediri. Pia ku ati iya ga ambi bisi kena ngering ke tulang. Lalu sebedau mulai kediri empu dulu pegila ke rumah dia Ranggan tu dulu ka ngabas panjuk. Udah nya baru iya pulai pia ku atur tudah tuai. Pemuas ke nginsap nya tadi bulan terang mata kulap-kulap ga laban lelak bai pejalai. Ranggan lalu ngali kediri tinduk kira meh nyau tengah malam pia. Embun malam sigi udah nurun. Benung iya nyamai tinduk maya nya ko jerita benung ka chelap. Iya pama embun malam udah nurun reti nya tadi hari sigi udah ngalih enda iya pukul satu, pukul dua, pukul tiga pagi pia. Uii benung la nemu utai maya nya. Dinga tak beribut utai datai mangka kelangkau dunjuk ranggan. Aran enda tedani ranggan sugau iya angkat sepi iya dunjuk iya ka rebah. Langkau nya tadi. Digasak ke ribut balat amai. Ranggan pan lalu beguai nyentak duku iya. Nyangka nyeta munsuh tauka jelu siga tauka ngachau iya kia. Dinga Ranggan puchuk kayu nyu begemisis aja laban ribut. Peda enda lama udah nya. Tang ngekuk metudah utai. Ui nadai utai enda nginggar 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 nya ba puchuk kayu din wai. Ngenying beterikuk alu terebai ngelingi ranggan ke ari tadi bediri degi degi sambil megai duku ke udah sintak iya ba pansut ari langkau nya tadi. Maya nya api ke nyuka padam nyu nyadi mau baru laban dipuput ke ribut. Dia Ranggan nabak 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 ke kayu ke udah digumpul iya kena iya ngemau ke api nya ambi iya ulih meda nama utai datai ngachau iya. Laban ke api nyau mau baru dia deh antu ke ulir ke ngekuk nya tadi pan ulih dipeda Ranggan. Bisi lima iku sida iya terebai ngelingi Ranggan sambil ketawa sentai ngelai. Ni ke ngekuk ngemalat malat nya ko jerita. Peda Ranggan. Mua entu ku ulir nya tadi. Pala sida iya lima nyu besagam begerusu. Ngeli nyu bekejunggak. Mulut bekechirak. Tusu lanjut bekechapak. Kukut jari nyu tajam bekeramak. Dilah nyelur sambil mata sida nyemelut sambil gaga ketawa meda ranggan ke bediri degi-degi dikelingi sida iya dia. Ketawa sentai ngelai parai kitai. Ulih kita bayangkan bala peninga enti kita kediri ba dalam babas kena dalam situasi baka tu. Hahaii parai enti aku udah lama nyelam kediri ba dalam dalam ai nyin kapa ka pansut agi biar luput. Ngai meh ku pansut. Au. Enti bisi dua tiga iku engka aku berani. Au tang enti siku ka sesurut lah bantai baka nya au. Nadai entu berani tang enti bisi penabur besut ok lah. Tang enti ngarap ke duku aja nentu lah laban utai baka nya ne pia iya. Au ni kita ke tuai nemu agi kita ke tuai bisi ngembuan puchau-puchau mulu keti menya muru kulir nya. Nya tau meh nya danjung. Tang uhh aku bisi madik Anjan nama iya. Madik ku tu sigi penimbak. Hari suba sampai diatu bemalam malam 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 abis dunya kami din tujah iya nyentuk ke pendam nyentuk kitu kin kili sawit semua. Aku nanya iya di kediri diri diri bejalai dalam babas malam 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 nama di nadai kala betemu enggau antu hahaha nyadi iya nyaut nadai ku iya ninga bisi. Ku iya, tang ti ditenggau nadai utai. Tang ti nyeregu-nyeregu bulu pegu nya semampai, ku iya. Tanya ku baru di bisi kala kachau entu kulir. Nadai ga ku iya. Tang pengalaman madi ku nya suba benung iya nunggu tauka nganti babi iya niki ba kayu. Ba kayu nya iya duduk belalai nginsap iya tadi. Dah nya nganti babi ke mansa ku iya. Tang nemu kita bala peninga nama utai dipeda iya. Lebuh maya iya ke nganti ba puchuk kayu nya tadi ukai babi mansa uhh payau enggau bisi siku indu. Aaa nya ok chukup nya au anang kelalu jauh ke tai ngelimpang nya nyu nyu geli geli ku nusi uhh ni tadi meda sida antu kulir nya tadi nyu majak terebai semak sesemak semak sesemak ka nerekam ranggan. Dia Ranggan pan lalu miau-miau ke duku iya ngagai sida antu kulir ke terebai ngelingi iya. Ukai ngasuh sida nya ngelari kediri. Nyau ngasuh sida nya ketawa gaga agi meda ulah Ranggan ke baka nya. Dia deh meda pia dia deh Ranggan teringat ke jaku aki iya ke benama Ragau ke nyadi entu gerasi nya. Madah ke pengaruh batu indu gamang nya tau dikena muru antu. Apu baru ku teringat betul amai ngam tang bisi utai nguji tu maya iya. Nguji ke batu indu gamang ni pemisa iya. Pia ku ati iya dia ranggan lalu berumban rumban ka tama ke langkau ke nyu nyu runtuh langkau nya tadi. Lalu ngambi batu gamang nya dalam temilah iya. Lalu kirah ke iya ba ai iya ke udah diisi iya ba dalam buluh. Buluh nya kena iya ngirup lemai tadi. Udah nya batu gamang nya pan lalu ditaruh iya dalam aaa temilah iya baru. Udah nya ai ke ba dalam buluh tadi pan lalu dipesi pesi iya nuju indu antu kulir lima iku ke terebai ngelingi iya dia. Lalu lalu mesi mesi ba tanah nya dia meh tadi sambil iya ngimbur ngimbur ke ai tunga sida terebai nya sambil iya ngangau ke indu gamang. Oh ni kita indu gamang, indu kemundang, indu jagai, raja engkerawai, indu manyi, indu papit enggau semua kita ke bansa indu utai ke bisi ba dalam tengah kampung puang tu diatu. Kita ke tau nyengat bisa munuh nyawa mensia, jelu tauka antu, saup aku tu ke ulih kita muru antu ke jai ti deka ngachau ngeregau aku. Pui sigi bisa indu gamang datai ngundang nulung aku kemaya tekala tu. Pia ku Ranggan ga besampi. Tak sekali engkesap dinga tang begemung utai ba dalam babas nya dia. Datai ari ili, datai ari ulu, ari puchuk kayu ke enda bebah tak alu malut semua tubuh lima iku antu kulir nya tadi, ko jerita wai. Nya mantu kulir nya tadi nyukai ketawa agi nyu rauh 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 amat ria kediri empu pedis sengan indu gamang nya tadi nadai ke nya nakal endar. Au malam nya semua indu utai ke bisa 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 datai magang magang mantu ranggan muru indu tu kulir nya sema ku jaku nyu. Nadai dipeda tubuh antu kulir balut bala indu utai macham nya dia. Itah ke nyamuk ke jai nya pen enggau pama meh tudah tuai nginggap kediri au nibuh enggau nyengat nginsap darah pama meh nya dipeda ranggan. Munyi ku jaku ke meh hari diatu. Pama meh nyamuk nya enggau nurun au ngambi OT ngambi ke bisi bayar lebih. Bukai nyamai nyamai gawa tengah malam ke nya au benung nyamai nyamai tinduk kangau ke orang gawa. Tudah nyu parul mata tudah nyamuk au. Umbas iya pengelama dinga tak bejaku siku ketuai sida antu kulir nyu bebalut nyedia tadi. Rari! Rari kitai jampat. Parai kitai tu enda ngelari kediri ari tu lagi. Nalah laban kitai mensia tu bisa amai penemu kena iya. Ku jaku ka munuh iya tu nyuk kitai parai laban penemu bisa iya nya. Aram lari magang kitai. Pia ku dinga Ranggan. Peda lalu nyau ga sida lima iku ne tadi terebai ngilah puchuk kayu kin bela ngelari kediri. Semua indu utai ke bisa-bisa tadi pan lalu nitih ke sida iya lima terebai ke atas kin magang-magang. Enda nemu meh kini tunga nya agi. Peda utai ba dia pan lalu sunyi baru. Nadai utai memunyi agi kelimpah ari indu ngingit malam. Nyadi nyamuk ke parul mata ku aku enti tinggal tudah tuai laban nya engka nyagi buntau tudah kini. Iya tadi orang udah lari iya nyagi besegau-besegau ba dia. Nai, ni bala deh ku iya ke kin kin ku bala kaban kin ke tudah tuai nitih ke bala tadi nyu rengung rengung munyi tudah tuai. Au pama meh itah ke bisi reti nya elawin iya ujung bulan. Ranggan pan lalu ngadu keti meh nya ngadu kelangkau iya ke rebah nya tadi. Pengudah nya dia Ranggan pan tudok nginsap. Tang sebedau nya tadi iya lalu nabak nabak ke api ngecha ke mau agi. Pengudah nya tadi baru Ranggan tu tindok tudah tuai nyu abih insap iya tadi. Ati iya kesal. Iya malam nya nang sigi ngira diri empu parai. Tang ati iya gaga ga laban nasib ga iya tetemu ka aki iya Ragau entu gerasi nya. Uji enti enda tetemu ke nya tadi. Chunto lah enti enda tetemu ke antu gerasi nya tadi. Denya iya bemalam, denya kena kachau abis meh ranggan nya tadi parai. Tang nya meh laban ke iya bisi ngembuan batu endu gamang nya tadi, nya alai iya selamat laban batu indu gamang nya. Aku kala ninga bala peninga aki aku ngaban uhh kala madah ngaban anak gerasi iya kala nusi. Siku pengelima kitai Iban kelia bisi ngembuan batu indu gamang. Amai enda bula. Tu orang ke pangkat-pangkat pengelima kelia tu orang ke beperang bekayau. Au nya ketemu aku ku iya. Kelimpah ari nya nadai agi orang bisi ngembuan batu indu gamang. Enti bisi diatu pan engka orang ai mantai. Peda tena lama udah nya iya ke tinduk hari pan pagi ga laun tudah tuai dani buntau bai berekak ngentu kulir da malam. Dia deh iya lalu ngidup ke api baru ngangat ke pelanduk inya tadi udah tembu makai ngintu diri iya pan lalu nyau ga ngabas panjuk iya. Panjuk iya bulih amai ku jerita. Siku pelanduk sehari nya landak siku da nya panjuk kata bukit ken tadi nyintak payau siku. Lalu panjuk iya siti da agi bulih siku babi bujang enda besai kira ke mesai burit beledi kitai nya. Nyadi babi pelanduk enggau landak dibai ranggan dulu pulai ke rumah kin. Udah nya baru iya minta bantu sida serumah ke laki-laki ke bujang-bujang enggau iya nurun baru ngambi lampang payau ke tinggal ba dia tadi. Nyadi udah nya takah dua malam dia deh Ranggan lalu mai apai enggau indai iya ngintu batu gamang nya miring ke iya. Udah nya tadi nama-nama pan penusah Enti bisi datai nuntung ranggan ba tengah kampung puang, Batu Gamang nang sigi nyadi ke pemantu iya, penulung iya. Nya ke ngujung iya. Nadai kala takut mindah ke tanah enda ngira siang tauka malam. Nyadi bala peninga nya ambis jerita kitai. Agi belala ninga agi rindu agi ka naka nya ja ngan nyadi nusi ka agi pema naka nya tusi kurang eh pema naka nya udah di karang madi kitai Helen Bintang. Panjai tu sepi aku nyu lebih 30 minit tu udah berentak ninga neh. Au aku pia mega. Enda nemu nama kebuah aku tu tau semangat amai nusi ke tu sehari tu. Laban nya meh tadi laban lama enda betemu kita nyu rindu asai iya. Enti nuan ngaga siti pengawa yang nuan rindu dia utai nya deka nyadi. Lalu rindu ke meh utai ke digaga nuan. Baru iya mujur. Nemu kita reti jaku aku nya, nya aku meri jaku semangat mimit. Do what you love, love what you do. Bukan nya aja. Nadai cha Nyadi bala peninga, terima kasih kita udah meri nyentuk ke ambis, terima kasih udah nyinu. Anang ningat. Komen. Ok. Komen nama-nama aja lagi aku macha ke kitai au. Um betemu kitai malam pegila, malam pegila kitai bisi cerita baru. Wee adalah ngirau sekali. Aku dah janji 11 hari bulan tujuh nyentuk Nyentuk 17 hari bulan tujuh full cerita kitai dinga aja pukul lapan malam sedia kupi makai dulu mandi dulu gali dulu au udah nya baru nunga telefon ok terima kasih udah mending nyentuk kambis nyajar aku nya bujang pegari tauka tan sri toraja siga semat selalu semampai nyukung channel Panggau Libau TV tetap nombor satu ba ati semua kita bala peninga bye bye.